Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Ketua Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa DPRD Provinsi Kalimantan Selatan meninjau lokasi tanah longsor di Desa Patarikan, Kecamatan Banjang, Kabupaten Hulu Sungai Utara, jelang tengah hari Minggu 19 November 2023. Kawasan nang mengalami longsor ini sangat memprihatinkan, bahkan sudah kada layak lagi digunakan. Ketua Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Hormansah meninjau lokasi tanah longsor di Desa Patarikan, Kecamatan Banjang, Kabupaten Hulu Sungai Utara, jelang tengah hari Minggu 19 November 2023. Pemantauan didampingi anggota fraksi PKB DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara, Lisdawati, wan Kepala Desa Patarikan Ahyar, serta beberapa warga lainnya. Ketua Fraksi PKB DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Hormansah wayah ditakuni memadahkan, kawasan yang mengalami longsor di Desa Patarikan, Kecamatan Banjang, Kabupaten Hulu Sungai Utara ini sangat memprihatinkan, bahkan sudah kada layak lagi digunakan. Perbaikannya tentunya sangat kada memungkinkan bila menggunakan anggaran Kabupaten Hulu Sungai Utara karena APBD-nya sangat rendah. Wakil Rakyat Dapil 5 ini pun menyatakan akan berupaya untuk memperjuangkan wan menjadikan prioritas untuk dilakukan perbaikan. Anggota Komisi 3 wan anggota Badan Anggaran DPRD Provinsi Kalimantan Selatan ini pun berharap Dinas PUPR Provinsi Kalimantan Selatan bisa membantu perbaikan jalan nang mengalami longsor ini. Hari ini ulun melakukan pertemuan selaku anggota Komisi 3 dan Badan Anggaran DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, dan ulun hari ini melakukan pertemuan di daerah Patarikan, dan hari ini juga ulun dibawa oleh masyarakat Patarikan. Sini ada kepala desa nih, Pak Ahyar, kepala desa, dan juga ada Ibu Lisda, beliau adalah anggota dewan, kepala desanya Pak Ahyar, ini Pak tokoh masyarakat, beliau juga dari tokoh masyarakat. Kami melihat, meninjau jalan yang ada di daerah Patarikan yang ulun nilai bahwa ini tidak layak lagi, tidak layak lagi untuk dijalani. Dan ini tidak akan mungkin, biaya kabupaten tidak akan sanggup karena di daerah Hulu Sungai Utara APBD kita sangat rendah. Jadi untuk ini pentingnya ada harapan provinsi bisa memberikan bantuan PUPR provinsi. Dan ini sangat penting sekali bahwa masyarakat sangat mengharapkan, kalau dibiarkan, ya yakinlah semua rumah masyarakat pun akan jadi ambruk. Jadi ini harus kita perjuangkan, dan kami juga dari anggota Komisi 3 dan juga di Badan Anggaran selaku orang dapil, anggota dewan yang ada di sini, dapil 5 di Hulu Sungai Utara, ulun punya tanggung jawab untuk bisa memperjuangkan ini. Dan ulun mohon kepada PUPR ini menjadi perhatian dan ini harus menjadi prioritas. Jadi jangan dibiarkan begitu saja, ini menjadi prioritas untuk dibantu. Anggota Fraksi PKB DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara, Lisdawati, menyatakan dana dari Pemkab Hulu Sungai Utara disiapkan 200 juta rupiah, tapi melihat kondisi tanah, kemungkinan kada sanggup lantaran tanah terus bergerak. Ya, untuk di kabupaten kita Dananya tidak akan ada ya? Ada sih ada, Pak, tapi dianggarkan kemarin 200 juta. Oh, iya. Tapi katanya kan kada mampu melihat panjangnya yang kayak ini lawan tanahnya nih, takutnya bilangnya bergerak lagi, tapi ada isu mau dialihkan ke belakang, tapi kami kada mau, Pak ai. Iya, iya. Sebab seluruh masyarakat yang di sini mintanya tetap di sini walaupun titian sementara mahadang dari pian. Iya, iya. Mahadang dari provinsi, kami tetap hendak maanuakan di muka sini. Sebab kasihan nanti sidin kayak apa hendak naik sepeda motor. Jadi Ibu Lisda ini adalah beliau juga salah satu penduduk yang ada di daerah Patarikan ini. Jadi supaya beliau ini juga anggota dewan dan ternyata dana DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara ini tidak akan mencukupi, tidak akan bisa menutupi kegiatan ini kecuali provinsi ya. Provinsi, nggih. Kepala Desa Patarikan Ahyar mengharapkan agar jalan longsor di desanya diperbaiki serta dibuatkan pula jumbatan karena dana desa kada cukup. Harapan ulun dari Kepala Desa Patarikan untuk desa ulun ini harapannya kami mengharapkan, menghajatkan supaya dibaikiakan, artinya Bapak Horman dari provinsi sidin memperjuangkan, mudah-mudahan dikabulakan. Amin. Amin. Jadi kami minta jembatan layang, payslab sama jalan tangga ulin. Kada kawa lagi kalau duit dana desa kada kawa dikasihkan, hilang habis. Dana kabupaten mungkin kada mungkin jua. Jadi minta anuakan dana provinsi aja, Banjar. Ini berapa, Mbak, dari sini sampai ke sana tuh berapa? Sekitar kurang lebih. Itu berapa? 200-an. Sekitar 200-an. 200 meter. Meteran. 200 meteran. Nah, jadi 200 meteran. Dan ini coba kita lihat nih penduduknya. Luar biasa, sudah padat, begitu padat. Enggak ke situ kameranya. Nih, rumahnya, rumahnya ini. Nah, ini kan rumahnya, rumah penduduk sudah ini, di sampingnya sudah rawan banget. Jadi ini saya anggap bahwa ini sangat darurat sekali. Ketua RT Desa Patarikan sangat berharap adanya bantuan dari Dinas PUPR Provinsi Kalimantan Selatan untuk membantu perbaikan di area longsor nang panjang jalannya sekitar 200 meter. Ya, harapannya bantuan dari pihak provinsi kami harapkan segera dipercepat, karena kalau lambat-lambat nanti mungkin bisa bertambah parah dan rumah-rumah masyarakat kami ini nah akan ambruk. Nah, jadi itu harapan kami selaku kita masyarakat dan mewakili RT 1 dan 2, RT 2 dan 3. Itu aja harapan kami dari pemerintah pusat atau provinsi. Sekian, Yang kami harapkan adalah pile slab sama di tangga ulin.